Ketegangan meningkat di Manchester pada hari Sabtu saat ratusan orang mengikuti unjuk rasa March for Remigration yang diadakan oleh Britain First. Aksi tersebut memicu demonstrasi tandingan yang berujung pada keributan antara kelompok yang berseberangan dan akhirnya beberapa pengunjuk rasa ditahan. Rekaman menunjukkan ratusan pendukung Britain First yang membawa Union Jack berbaris melalui pusat kota, dengan beberapa di antaranya melepaskan bom asap merah. Kerusuhan pecah antara pendukung Antifa dan pengunjuk rasa Britain First dengan kedua kelompok saling dorong dan saling mencaci. Media lokal, mengutip dari kepolisian Greater Manchester, melaporkan bahwa setidaknya 6 orang ditangkap dengan tuduhan pelanggaran ketertiban umum. Stop the boats, stop the immigrants coming across into this country, and what wants here, get them out, kata John Smith, pendukung Britain First. Mereka menguras negara kita dari semua keuangan, semua uang. Saya tahu uang itu keluar dari negara ini, dari semua orang asing yang datang menginvasi negara ini, jelas Smith. Kelompok ini menuduh polisi memaksa aksi unjuk rasa untuk melewati tempat di mana MP Jeremy Corbyn sedang berbicara dan tempat berkumpulnya counter-protester sayap kiri. Beberapa protes tandingan dan demonstrasi oleh Resist Britain First, sebuah koalisi kelompok kampanye Greater Manchester, Stand Up to Racism, dan Partai Hijau juga muncul di seluruh kota. Rekaman menunjukkan Jeremy Corbyn dari partai Your Party, wakil pemimpin Partai Hijau, Mohsin Ali, dan pendukung Stand Up to Racism meneriakkan, "Refugees are welcome here." Kami di sini untuk melawan kebangkitan sayap kanan di negara ini. Kami tidak akan membiarkan para fasis berbaris melalui jalanan di Manchester tanpa perlawanan, kata Mohsin Ali, wakil pemimpin Partai Hijau. Sebuah pesan tentang ketegasan untuk masyarakat yang lebih adil, egaliter, di mana kita berinvestasi dalam perumahan, kesehatan, dan pendidikan, bukan dalam perang dan pemboman. Kita hidup di dunia yang berkelanjutan secara lingkungan. Ini bisa dilakukan ketika kita bersatu, kata Jeremy Corbyn, MP dari Islington North dan co-leader dari Your Party kepada kerumunan. Perintah pembubaran selama 10 jam diterapkan di seluruh pusat kota, memberikan kekuasaan tambahan kepada petugas untuk mengeluarkan siapa saja yang diduga menyebabkan perilaku antisosial, lapor media lokal. You see illegals, yeah, those that come to work and earn the money, 100%, they're welcome here. But it's them that have come and they're draining the resources of this country. And all money's going back abroad, and I know that for a fact. Trying their luck, aren't they, with their dirty tricks? But today, United as one. That's what Britain's about, and that's the Britain that I want. One that looks after each other, looks after our neighbours. We've got to come together and make sure we stand, and we make sure we stand united. There are many, many problems in every working class community all over the country. Those problems affect all communities, affect all young people, affect us all. And what's their solution? To blame the very people who are working in our NHS, working in our trains, working in our schools, get low-paid workers into taxation instead. The answer is... So we're here to stand up to the rise of the far right in this country. We had fascists march through the streets in Manchester, and we were not going to allow that to go unopposed. I'm here on behalf of your party to support this rally, support the Greens in the by-election in Denton and Gorton, and make sure we defeat the far right on a message of unity, but also a message of determination for a fairer, more equal society, where we invest in housing, health and education, not in wars and bombardment. We live in an environmentally sustainable world. This can be done when we come together. It can't be done if we promote billionaires over the interest of the millions.
current system's designed to funnel wealth from the very bottom up to the very top. And we've got to make sure that we have a system that works for ordinary people. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.